When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. Meway Hall, Cape Town. You need grace. Udinga inceba ukuba uThixo akuthwale. UYehova ame kanye nawe. Zidubule into zakho. Ziphope into zakho. Akukhumbule uYehova. Xhoma izandla zakho phezulu. Uthi Yehova. Khwaza Yehova. Ngegama lika Yesu. Bawo ndiyathandaza. Apho into zama zibambeke khona, apho intsikelelo yama ibanjwe khona, ngegama lika Yesu ndiyayikhulula. Makudede ubumnyama, makuvele ukukhanya, makukhanye ezindleleni zama. Hey, nenzani napha man. Nenzani napha man. Come out. You foul spirit. Moya ka Satan. Nenzani man nina? Hey, ngabom le ndaba. Eh? Senza ngabom le. Niyenza ngabom. Nenzani? Nihleni. Nenzani? Eh? Uyenza ngabom. Ambani ka? Uyenza ngabom le ndaba. Now pina umoya wenyoka. I'm sensing a snake. Khona lo muntu lapho onjiswa nenyoka. Moya wenyoka. Ngiyakwazi. Moya wenyoka. Hey, ulapha eswini. Ngiyanazi. Ulapha eswini. Hey, ulapha eswini. Ngiyakunyakazisa. Hey. Nabo. Moya wesilwane. Ngiyanas. Niyasha. Apho ndihleli khona. Ngiyanazi man. Ngeke nikwazi ukunyamezela. Apho nihleli khona. Ngibasa umlilo. Yes. Le nto niyifaka phezwini. Ndiyayinyakazisa.
Ngiyayinyakazisa. Ningobani ngone? Ningobani? Zanaye. Ningobani man? Yizanaye. Wama nobani lo? Nenzani man up? Mighty species. Nenzani up? Nenzani? Nenzani? Ayasihlukumeza manje. Asihlukumeza. Yanihlukumeza. Asihlukumeza. Nenzani? Hayi. Nifunani apha? Sapita uliyam. Nifunani? Hayi. Eh? Hayi. Nifunani apha? Ugoduka. Nenzani? Nenzani man? Ngiyanazi. I unlock every information. Jonga apha eswini. Niyasha. Apha eswini. Ngoku. Ngoku. Suka. Ngoku. Jonga. Hayi. Nenzani? Yini le? Nenzani? Zanaye. Nenzani? Nifunani apha? Nifunani apha? Yes. Nifunani man? Hlala phansi abanye. Nifunani? Suka. Simanje. Yabo? Sisilwane. Sisilwane. Bamsebenze ngesilwane. Bamsebenze nenzani apha? Nenzani? Ngobani? Nisa. Eh? Uyadinisa. Yadinisa. Wena. Nenzani? Uyadinisa. Yini? Ubela umsebenzi apha siyakusebenza. Ngiyasebenza. Nenzani kanti? Nihleli Yonke ndawo. into yakhe siyayichitha, yonke into yakhe. Yonke into yakhe niyayichitha? Siyayibhidlisa. Eh, Siyayibhidlisa yonke into yakhe siyayibhidlisa. Samanye siyadestroy. niba ngapha? Hayi sibanithe kid. Nihleli ndawo. Nihleli ndawo manje. Nihleli ndawo. Somebody shout fire! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nihamba? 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 Ohlulekile. Qhubelana uYesu izandla. Ohlulekile. Wait. Mama mntana wakho lo. Miyeke kaloku ngiyamnceda ngoba. Faka imayiki pha. Faka imayiki pha. Faka imayiki. Nenzani nina manje? Nimenzani lo mntana? Nimenzani? Bamambise nenyoka lo. Iza naye mama. Iyaxhuthula. Iza naye. Iyaxhuzula tata. Iyaxhuthula. Ewe tata. Nexesha elingakanani? Qale na 9 years. Ebena 9. Ewe tata. Exhuthula. Ewe tata. From 9 years. Ewe tata. Eh? Ewe tata. From ena 9. Utata wakhe. Bambeni lo, bambeni. Hliseni. Phakama thokrwala. Hliseni. Saphi oil. Bring me an oil. Bring me an oil. Utata wakhe wahlukana nomama wakhe senisana. Wena kanti ngomntana. Ndaka sister wamama wakhe wasweleka. Ukhuliswe.
Jonga mama. From today, 1, 2. Zola. From today. Le nto bamsebenza ngayo lo mntana ndizayithatha ndiyibuyisele emntwini wakhe. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 60 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Wama nobani lo? Promise. Mphakamise lo. Yekeni lo. Saphi wena. Wama nobani lo? Iphi oil? Thine emkhulu. Menza. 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 Buyisana ingqondo yakhe. Buyisana ingqondo yakhe. Buyisana ingqondo yakhe. Buyisana ingqondo yakhe. Ngithe buyisana ingqondo yakhe. Hey, buyisana ingqondo yakhe. Buyisana ingqondo yakhe. Anifuna buyisa ingqondo yakhe. Uzopahla. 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 Iyabuya ingqondo yakho. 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 Uzoba clever. Uzoba clever. Uzoba clever. Uzoba clever. Don't man. Anifuna be clever. Anifuna be clever. Anifuna buyisa ingqondo yakho. Yabona namhlanje izokunika isepha yobulongwe ozohlamba ngayo. Ndikunike neoil ozawugcoba ngayo yobulongwe. Niyandif? It's a comb. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiani, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba u around Cape Town ndiyanqwenela into bana ke uze usihambele apha offices zethu zilapha Cape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa Luhlaza High School. That is where our office are. Indlu ependwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, umgijimisi wabathakathi. Zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto zokufika uyawutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise
siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Ukhumbule siyakwazi ukuphosela wherever you are apha eMzantsi Afrika, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are in Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho thetha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena umuntu othi ndinentshaba ezindilekayo, wena umuntu othi ndinamagwirha andilekayo, ndiyakwazi ukuba ndikudibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshayi mntasekhaya. Shaya Jehova, we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshayi. Abantu abafuna uqiniswa bracelet zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho. Odele wena ohlala une bracelet zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lizokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze. Sinalo iyeza lebekelo. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Ikhombo yotshwala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utshwala, ngabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs, umprofeti finally iyeza lokuyekisa utshwala, iyeza lokuyekisa i-drugs phecelezi iziyobisi. Ngabe ngumntanakho, ngabe ngubrother wakho, ngabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele utsho kufudumale ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ungumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulale ebusuku ulaliswa nale nto, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomntu oyindoda. Le nto ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Inombolo zam zomnxeba once more u-073 907 1240. Ngicela uziphinda inamba zam u-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukumnceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifowunele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala nditsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali. Alala mvula yemali, alala. Ndibambe on the numbers on the screen ndikuthumelele into zakho nezinye mhlawumbi engakhange ndibe ndiyazimenshina. Zininji mphulaphuli, yiza sikuncede. Igama wayeBrenda Kashiyane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you. Bye bye. Molweni nani ebandleni. Yes. Mna ndizobonga ukulongwe bale ndawo. Kwenzeke. Qala zange ndifumana ndade ndafuna kutata. Wathi utata aya nanto mna. Xa ndiphinda ndabufumana egeyithini komnye umama wathi mama nabo bulongwe bokufanele. Hayi buyandisebenzela mna. Ndiqale ndathengelwa inyama yehagu ye-400. Wabuya olandelayo wandinika inkukhu. Wabuya olandelayo wanika ikeyisi lamabhiya. Imali bayandipha. Njengangoku ndithe xa ndizayo mna ke andinazi inyawo zobheka erenkini. Ndiye ndihayike apha ku-one way. Ndilapha eqalekeni emfuleni ngase-apha. Wabuza lo mntana, mama ndathi maye, wathi uyaphi? Ndithe ecaweni eNew Hall. Watata uShiyana, mama imalini iteksi? Ndathi 20 rand. Mama ina uzosonikela pha.
uqale laa mntana wandithengela iradio kule veki pheleyo. Mama ukhonzaphi? Kakade ushiyane. Hayi mandiphathele iradio ahlale ndifika ukhona apha endlini. Uze nayo ngekhalibhodi wathi mama ina. Ndathi enkosi mntanam. Ndiyabulisa umfundisi, ndibulisa Yes. nebandla lonke. Kwenzekani Mna- mama? Nalapha Felithole. Mna bendinengxaki yobuso, ndisenengxaki yobuso nokubuso bam bavela bamnyama. Ubunengxaki nobuso ubuso bakho babamnyama ewe. Qhubeka mama. Kwenzekani? Uyarhawuzela njengoba xa burhawuzela buvele bujike bube mnyama njengangokuba bube mnyama. Kule veki pheleyo ke ngoku bendiqala ukuza apha mna ndive ku-radio Zibonele. Kodwa makugalelwe la manzi kugalelwe netyiwa. Ngomso kwathiwa icawe yemithwalo. Ndaza apha xa ndifika apha kwathiwa maziphakame indwendwe. Ndaphakama xa kunikiswa ubulongo kwathiwa ubulongo mabunikwe indwendwe. Ndafumana koba bulongo ndamane ndibuqaba. Xa ndihamba ndafumanisa uba kumane kubuza uba hayibo uqabe ntoni ngoku ubuso bakho buyatyhileka. Ndaqonda uba ndizawuphinda ndize namhlanje. Shayela izandla ubuso bakhe buyatyhileka ngenxa yamandla obulongwe. Yes ma. Kwenzeke? Hey mfundisi, Bulongwe? Kwenzeke? Uyabhopha mfundisi. Ayayayayay uthi siyabhopha izinto zakhe. Yes. Kwenzekani? Ndifumene ubulongwe apha mfundisi ngecawe. Sabe endlini singenakutya. Singenanyama nasefrijini ndiyayithanda inyama. Ngoku ndiqonda uba hey mfundisi bethe ubulongwe usethenga kanjani. Sasebenzisa ke nabantwana bam neeboys phaa yethu. Hey mfundisi ndithe lothi ngolesithathu. Phezu kwale suphu simane sitya apha endlini. Hey kwathi khaxi 500. Hayibo kwangena i500 kwangena imali. Awushaya izandla take it higher Solomon. Angeni 500 mfundisi. Emveni koba usebenzise ubulongo. Yes mfundisi. Wahlamba ngabo. Yebo mfundisi. Ubonele ungenelwa imali. 500 mfundisi. Ashaya izandla take it higher. Yes. Emva koko mfundisi kwacaba kuye kutyhileka. Ndabona kufika umfana endlini nomntana wami olikrwala phaa besanopasa grade 12. Ebengakafumani isikolo, engakafumani umsebenzi. Wangena lo mfana wathi ucela umntana malungisa into zakhe aye kwa workforce. Uyile umntana amphaya ngoku ndizomcelela uba uye washota ngo2%. Wajikiswa nga for loo nto leyo ke ngoku. Ngizocela amandla obulongwe aphinde amveze umntanam ngoba abantu bayavela shem bayazi abantu phezu kobulongwe abaphele endlini bamzisela umsebenzi. Umntanakho ufumene nomsebenzi. Yes. Emveni koba usebenzisa ubulongwe. Wetata. Hayi shaya izandla and take it higher. Ubulongwe buyasebenza. Yes. Yeni mna ndizona ndizongqinela ubulongwe buyasebenza. Ekhaya bengikade ndingathethiswa ngabantu abaninzi. But most of abantu bebengandithethisi bebengandithandi bayangena ekhaya. And abanye babo bangena nje umuntu andidwadla nje nge50 athi mandizithele idrink. Abanye sisibenzisela gqithi bendinxila ke nobudadlazi. But ngoni sabuye umva etywaleni abanye bade bathi gqithi bendiphethele i-carry bags. Ngimxelela umuntu atsho mingoku andisaseli mna kuphe noba yi20 athi inustele noba yi2 izatshomi. Bambe lo 20 ndithi zonke ezimali bendiziqokelela ke ngoku uzomane ndithengele idrink abantu. Ndine 600 pha endlini nayenye. Take it higher. Imali. So ububuhlaba. Bendibuhlaba tata bengudadlazi. Ubudadlazi. Bengalali. Busele ziphi? Zeziphi ubuzisele? And sell straightens. Ntoni? Straightens. Ntoni? Straightens. Niyayazi leyo? Niyayazi? Nantoni? Nomamboyi. The 5 liter wine. Hayi uthi uyekile impalambala shaya izandla. Bohlala phansi. Uthi ubiyekile banganambona. Nimxelele. Uthi ubiyekile. Right, next. Molweni Jonga khona phambi wayefana ndokukhumalo. Ubulongo bendikusebenzisa kwesibini ke mna ke ndathi ndibuye emsebenzini ndabuya impahla zami zinele ngathi Kwenzeke. kukhona imbovane phezu kwempahla zami. Ubusebenzisa ubulongwe kusolo kukhona ubuye kube khona imbovane. Xa ndibuye emsebenzini buya khona izibovane ngathi kunento engathi zimpethu kungomvulo. Then emsebenzini ndazithela ityiwa ndazithela isiwasho sami then ndaqhubeka ndiye emsebenzini ndazilahla phandle ndahlamba nezo mpahla then ndathi nxa ndiye emsebenzini kwangeniswa i-meeting phakathi evekini i-contract yami bizophela apha kuMarch kwathiwa ndinyuselwa ndizibasaphelelwa yi-contract mna ndizobukela. Yebazalwane mamelani uthi emsebenzini wakhe besoloko bemhlupha waqala wasebenzisa ubulongwe obu kwaphuma impethu. Kwaphuma ntoni dog? Kwaphuma ntoni? Impethu. Nazi uzifotile. Lento iqale ukubonakala xa ebeqalisa ukusebenzisa ubulongwe.
uthi emveni koba wasigalela ngetyiwa emveni besigalele ngetyiwa emsebenzini watsho wonyuselwa. Nazi impethu. Niyayibona bazalwane? Shayelani izandla, shayelani uYesu izandla. Ikhona enye mntanami? Mniki mic. Bendonyuselwe le contract ibizophela ibiyeka iPWP ndangena kwikhampani yakwaVogue. Ngoku apha izolo bengomgqibelo ndangenelwa imessage ethi pha kwa-EPWP bathi bandithathe njani aba ndingekayifumani imali yam yokugqibela yokuphela konyaka. Ngomso ndiyosayina ndiyothatha imali yam zizongena zoyi-2. Ay.